eso acá. A ver. Ay, nadie nos va a comer. ¿Qué hago yo ahí? Como quiera, ¿se puede grabar? Pongo el botón azul. Y saco mi... Hola chicos, ¿me escuchan? Yo no estoy escuchando, no los estoy escuchando a ustedes, no sé si ustedes me escuchan a mí. Mariela, hola, sí te escuchamos. Lo que pasa, pusimos mute en el micrófono para poder escucharte a vos. Bien, bien. Bueno, ¿ven la imagen? Yo voy a dejar abierto el micrófono. Bueno, ¿ven esa imagen? Es una imagen de la pequeña Francisca que se hizo con inteligencia artificial a través de un programa que se llama Midjourney. Esta imagen la hizo un artista audiovisual, una persona que pinta, que dibuja y que a través de la inteligencia artificial le dio forma, le dio color, le dio más vida a nuestra pequeña Francisca, ¿sí? Esta imagen es parte de un proceso, parte de un trabajo que venimos haciendo con hermanos y hermanas de distintos. Sí. ¿Ahí me escuchan de nuevo? Sí. Bien. Algunos de estos hermanos y hermanas nos van a estar acompañando hoy en la reunión. Yo quisiera que hablen ellos, que se presenten y que les cuenten de dónde son
y qué es lo que hacen. Yo voy a dejar de compartir pantalla para que ustedes puedan ver a Lucian, que es uno de los hermanos, y les va a encantar conocerlos. Les aseguro que les va a encantar a ustedes hablar con él. Lucian, por favor, si te pudieras presentar, mostrarte en la cámara para que los niños te vean y les puedas contar de dónde sos, qué haces y cuál fue tu aporte, cuál está siendo tu aporte al proceso de este libro que estamos haciendo entre todos, que se llama Imagine. La pequeña Francisca en recorriendo a Via Yala con amor. Te escuchamos, Lucian. No golpees, Marta, córrete. No toques la caramelo. Hola. Ahora sí, ¿qué tal? ¿Cómo está? Muy buenos días. Astiuruki Panaya Takpachanitaki. Bueno, estoy saludando en Aymara. Les dije buenos días, que sea un buen día para todos nosotros. Y bueno, sí, como estaba comentando Mariela, hemos estado trabajando con la inteligencia artificial, creando imágenes para ilustrar un libro, y hemos ido creando también, eh, viendo sobre todo las limitaciones que tiene un poco la inteligencia artificial para representarnos a nosotros, a las personas del altiplano boliviano, en mi caso, a las personas que somos de ascendencia indígena, ¿no? El trabajo ha sido muy lindo, hemos compartido con amigos y amigas artistas de Brasil, de Argentina, de Chile y de aquí de Bolivia. Es un trabajo muy bonito que seguimos haciendo, eh, y hemos ido creando imágenes en esta última parte a partir de la historia de Francisca. A ver, Mariela, ponme por favor un poquito en contexto. Salí un rato y solo escuché decir que me estabas invitando a compartir con los chicos. Entonces me gustaría realmente tener un poquito más claro de qué quieres que comente. Bueno, estos niños, como ves en la imagen, creo que estás viendo la imagen, son niños del Instituto Juvenilia que conocen a la pequeña Francisca a través de los cuentos que escribo, pero que no tienen esta imagen, ¿no? Esta imagen que ustedes le están dando es una imagen muy diferente, es de otro estilo y que tiene toda esta característica de la interacción con la inteligencia artificial desde la diversidad de los pueblos indígenas, desde la diversidad de las cosmovisiones. Estos niños me conocen mucho, han hablado mucho conmigo, pero no conocen de otros pueblos indígenas. Eso es un aporte muy grande que le estamos haciendo a estos niños. En una fecha tan importante como la de hoy, 11 de octubre, que es el último día de resistencia de los pueblos indígenas, el último día de libertad de los pueblos indígenas, perdón, la resistencia es infinita, es el último día de libertad de los pueblos indígenas, pero desde una propuesta que nosotros venimos haciendo en un proyecto educativo que tenemos con el Instituto Juvenilia, que nos hemos propuesto trabajar siempre desde el amor, siempre desde las emociones positivas, desde el sanar las heridas de la colonización y la conquista para una nueva generación de hombres y mujeres que podamos defender entre todos la madre tierra. Estos niños que nos están acompañando, este 1 de agosto, después de haber compartido una ofrenda a la madre tierra, recibieron su certificado, recibieron un diploma que los certifica como guardianes de la madre tierra. Ellos asumieron el compromiso de defender la madre tierra. Así que imagínate que son hermanos
pequeños, hermanos y hermanas, que desde ya niños saben que tenemos responsabilidades sobre la defensa de la madre tierra. Ellos vienen ya trabajando todo el mes de octubre y van a seguir trabajando en el mes de octubre sobre los pueblos indígenas. Así que todo lo que vos puedas darle como un mensaje desde tu pueblo, desde Abya Yala, con amor, bienvenido sea. Tal vez que les cuentes dónde vivís, cómo es tu vida cotidiana, para que ellos sepan la realidad, la actualidad de los pueblos indígenas hoy. Ujú. Ok, ahora Te sí, escuchamos. con esa introducción, pues sí, muchas gracias. Hemos estado trabajando desde acá, desde la ciudad de El Alto. Yo en este momento estoy en mi casa, en el lugar de trabajo que tengo. Y a ver, les voy a compartir. Me han visto los chicos ahí que parece que estoy comiendo. No estoy comiendo, chicos y chicas, estoy con la hojita de la coca. Nosotros como aymaras aquí en el altiplano, para trabajar en la mañana, sea en el campo, sea en la construcción, sea en el trabajo en el que hagamos, normalmente acudimos la hojita de coca, ¿no? Y también en encuentros, en reuniones como esta, ¿no? En las comunidades o en la familia, cuando hay una visita, también acudimos la coquita porque la coca nos acompaña en nuestro día a día, nos acompaña en la conversación que podamos tener. Y en este momento es un encuentro que tenemos con ustedes y la coquita me está hablando también, me está diciendo que el encuentro es agradable porque la hoja de coca sabe dulce en este momento. Entonces, yo estoy con eso para compartir con ustedes en el ajayo, en este espíritu, desde acá, desde el altiplano. Estamos a muchos kilómetros de distancia, pero el ajayo, con este sol que ilumina en este momento acá en el altiplano, con este sol que seguramente está ahí en su escuela con ustedes, con este sol que está con nuestros amigos Horacio, Mariela y todos quienes estamos en este momento conectados, esa energía, ese calor del sol nos transmite este encuentro, que estamos aquí en este momento, ¿no? Y la hojita de coca para nosotros es eso. Y bueno, estamos así, hemos estado compartiendo estas experiencias desde nuestras vivencias. Yo soy aymara del pueblo, mi pueblo se llama Pisacaviña, es una comunidad aquí en La Paz. Mis papás viven ahí. Y como ustedes de chico, yo estudiaba en la ciudad y me iba al campo. Estudiaba en la ciudad en el año y luego en las vacaciones yo me iba al campo. Y eso me ha permitido a mí conocer las historias de mis abuelos, de mis abuelas, pero también en algún momento sufrir cierta discriminación en el colegio, ¿no? No me gustaba decir que yo era aymara, no, porque en mi país, Bolivia, era muy complicado y sigue siendo todavía muy complicado. Yo he visto que pasa eso en muchos lugares y seguramente ustedes lo han visto también allá. Sin embargo, los tiempos están cambiando, hay más respeto por nuestras culturas, por nuestros idiomas, por nuestros saberes, por nuestros conocimientos, ¿no? Y tenemos que trabajar en ese sentido, como desde nosotros como niños, desde nosotros como maestros, desde nosotros también como padres, desde nosotros como artistas, ¿no? Y ese es el trabajo que nos ha reunido y el mensaje que queremos llevar a través de la pequeña Francisca y a través de las imágenes que hemos ido creando, las conversaciones que hemos compartido entre nosotros en este grupo de artistas, nos permiten crear imágenes para transmitir un mensaje de esperanza sobre todo. Y esa ha sido una de las cosas que hemos visto nosotros como muy importante, transmitir la esperanza, transmitir eh, que vienen siempre días mejores si es que nosotros
nos encontramos con los otros, que si nos encontramos con nuestros ancestros, que si nos encontramos como hermanos todos, ¿no? Y ustedes saben, chicas y chicos, que hoy el mundo está atravesando muchos problemas, tanto en el tema climático, ¿no? Aquí en Bolivia no está lloviendo mucho, aquí en el altiplano hay una sequía muy fuerte, en otros lugares está lloviendo demasiado y está causando inundaciones. En otras partes del mundo, gente se está peleando, se está matando y es triste ver todo eso, ¿no? Y como amigos, como hermanos, aquí en este grupo de artistas hemos tratado de mantener y de transmitir esa esperanza, de reflexionar desde nuestros orígenes, desde nuestra memoria histórica, cómo podríamos aportar a que la vida en el mundo se siga reproduciendo, que como hermanos nos podamos seguir encontrando, ¿no? Y el arte es uno de esos medios que hemos visto que nos puede ayudar a transmitir ese mensaje. Entonces, la idea es seguir trabajando, seguir compartiendo, encontrándonos por estos medios también que nos ayudan, a pesar de que nos separan la distancia física, ¿no? Pero nos acercan, nos hacen sentir que estamos reunidos. Yo sé que sería muy lindo que estuviesen en este momento ustedes, chicos y chicas, en el, no sé, en el patio, o en un cerro, o en la montaña, sintiendo con sus manos, sintiendo el pasto, sintiendo las piedras que hay debajo, ¿no? Pero ahí quizás no podemos llevar la pantalla y eso nos complica. Y les digo esto porque es bonito. Yo trabajé con los chicos de mi pueblo en un taller de lectura y escritura y con ellos nos sentábamos en el cerro a leer, a escribir cuentos, a leer cuentos y hablar sobre lo que vivíamos en nuestro pueblo. Y es diferente cuando estás ahí sentado en el cerro, viendo las nubes, sintiendo el viento que acaricia la piel de cada uno, que estar en el aula, que parece a veces como una cárcel. Pero ahí está también nuestra imaginación como niñas, como niños, y nosotros como artistas somos como niños grandes, ¿no? Soñamos, imaginamos y nunca hemos dejado de soñar y por eso es que nos dedicamos al arte. Nunca dejamos de soñar y siempre somos curiosos y me gustaría que podamos compartir algún día esos momentos, esos encuentros ahí en la naturaleza. Y esas es las reflexiones, un poco lo que puedo compartir en este momento con ustedes. Muchas gracias por el tiempo que nos dan para entrar a sus vidas, para entrar en sus cabezas con ideas, tal vez con provocaciones para pensar, seguir soñando. En Aymara decimos nosotros, Aruski pasipjañanaka sakipunira kispawa. Es solo una palabra, pero significa es necesario que sigamos dialogando entre todos nosotros. Esa palabra significa eso y se escribe como una sola palabra. Akat altiplano altupatat markatja nayaja anchitaja ma hacha komanta ma hacha aruntawi apayanixma takpachanitaki munata tawaketa wainuchunaka. Desde acá, desde el altiplano, les envío un fuerte abrazo, estimadas jovencitas y jovencitos. Fuerte abrazo. Gracias, Mariela, por darme la palabra. Gracias, Lucian, gracias. Qué hermoso, qué privilegio compartir esas palabras en Aymara. Muchas gracias. Los chicos seguramente lo van a guardar en sus corazones. Horacio, ahora por favor, Horacio es quien nos está ayudando en la edición del libro, él es el que está uniendo el texto de los cuentos con las imágenes, además es un artista. Horacio, si nos pudieras compartir tu palabra, que les cuentes a los niños quién sos, de dónde nos estás hablando y que nos muestres el trabajo. Muchas gracias. Un saludo, querida Mariela.
¿Me escuchan bien? Bueno, un saludo querida Mariela, saludo querido Lucian, a los hermanos que están conectados también, saludo, buenos días, queridos amigos, queridas amigas. Hola Y chicos, hola ahora, chicas, ¿me díganle escuchan buenos días. todos bien? Sí, sí. Hola, ¿cómo están? Oye, qué rico escucharlos. Un gustazo verlos, chicos. Un gusto de verdad. El privilegio es mío, el honor es mío. Compartir con todos ustedes. Qué lindo poder ver tanta alegría, tanta emoción, tanta juventud, tanta vida. Y qué bueno poder contar con estas tecnologías también que nos acercan, que nos reúnen y nos permiten compartir. ¿Me escuchan bien? Sí, sí. Sí, Perfecto. Voy solamente. a continuar entonces. Mi nombre es Horacio Montes de Oca, Ayala. Yo soy boliviano de origen. Nací en Oruro, a 4.000 metros sobre el nivel del mar. Eso significa que la ciudad donde yo nací está a 4 kilómetros por encima del nivel del mar. Estamos cerca del sol, cerca de los Andes, de los ancestros abuelos que viven en la cordillera de los Andes, de los nevados, allá en el altiplano boliviano. Pero yo vivo ahora en Chile, en la quinta región. Vivo en un lugar muy lindo, muy verde, donde puedo tener la posibilidad de compartir con la cosmovisión del pueblo mapuche. ¿Ustedes conocen al pueblo mapuche? Ahí. Bueno, yo les cuento, les voy a contar un poco. El pueblo mapuche, nación mapuche, es un pueblo originario de estos territorios del sur del continente. Y en su origen abarcaba territorio también de Argentina, de lo que hoy conocemos como Argentina y de lo que hoy conocemos como Chile. Entonces, yo como andino boliviano, aymara también, tengo la fortuna de compartir interculturalidad con el pueblo mapuche. ¿Ustedes ven el cuadro de acá atrás? ¿Pueden ver el cuadro, la pintura? Es una mujer. Sí, es muy lindo. Lo pinté yo. Es la representación de una mujer mapuche, de una mujer que es medicina mapuche, una mujer médico mapuche. En el pecho tiene un tocado de plata y en la frente tiene como una corona de plata. ¿Lo pueden apreciar? Entonces les voy a contar un poco más. Esta mujer es una mujer que se llama Lawen Tuchefe. Lawen en idioma mapudungun, que es el idioma que hablan los mapuches, significa medicina. Lawen, medicina. Y Tuchefe es mujer o ser. Entonces se traduce como mujer con conocimiento de plantas medicinales. Acá arriba hemos pintado un paisaje típico de esta región o del sur de Chile, que tiene árboles milenarios, tiene plantas medicinales también, de donde esta mujer medicina puede recolectar sus hierbas medicinales para ofrecer salud a su comunidad. Por otro lado, bueno, pueden ver alrededor de la mujer medicina, tiene unas cintas de colores que siempre la acompañan. También tiene una cinta de colores en la frente
Y también tiene unos aros hermosos de plata. Miren qué es esto. ¿Pueden ver qué es? Miren. Es un instrumento musical mapuche que se llama trutruca. Y se ocupa en las ceremonias, se ocupa en los momentos de saludar al sol, saludar al Gran Espíritu, a la Madre Tierra. Y les voy a tocar para que escuchen cómo suena. ¿Están atentos? Ya, pongan mucha atención. ¿Qué les parece? También tengo una cerámica mapuche. Es un jarrón mapuche que tiene un diseño muy particular, ¿ven? Tiene dos salidas. Originalmente se llama metawe. Está hecho de cerámica cocida. Es una cerámica tradicional mapuche, pero también es típica de esta región del centro de Chile, de la cultura yoyeo, donde yo vivo ahora. Entonces, lo que les estoy compartiendo es parte de lo que yo mismo vivo en este territorio con la cosmovisión del pueblo mapuche. Y yo les invito a que ustedes también investiguen, busquen cuáles son los pueblos originarios de su territorio, cómo pueden relacionarse con los miembros de los pueblos originarios de su territorio donde ustedes viven, que estoy seguro que hay. Estoy seguro que más de uno de ustedes también es descendiente de algún pueblo originario. Y eso es muy emocionante. Yo soy descendiente de aymaras y quechuas. Mi abuelita paterna era aymara y mi abuelita materna era quechua. Entonces, yo soy descendiente de pueblos andinos. Y estoy seguro que ustedes también tienen una ascendencia que investigar, que averiguar y comprenderse, conocerse, y tener una vida plena desde otras formas de ver la vida. Así que ese es el gran mensaje que les puedo compartir hoy, alegre y contento de invitarlos a investigar, a averiguar sus propios orígenes y de esa manera comprenderse y proyectarse en un mundo nuevo donde ustedes puedan abrir nuevos caminos. ¿Ustedes conocen si hay algún pueblo originario por su territorio? Fuerte, diga. Los chinchones. Escuché los colchones. Bueno, decir acá. Ah, ya, perfecto, qué genial. Entonces, ahí tienen la posibilidad de poder conocer el mundo de otras maneras, porque la forma de ver la ciudad es una forma de ver el mundo, pero nuestros pueblos originarios nos permiten otras visiones del mundo, otros sentires del mundo, otros pensares que pueden liberar sus vidas e invitarlos a transitar por un mundo nuevo. Entonces, anímense a buscar, a investigar, a conocer cuáles son sus instrumentos musicales, a conocer cómo son sus formas de hablar, sus formas de sentir el mundo, cómo se relacionan con los dones de la vida que es el sol, los dones de la vida como el agua, como la tierra, el aire, porque en la ciudad nos enseñan que esos son recursos naturales, pero en realidad son seres divinos que nos permiten vida. Yo les voy a compartir ahora un archivo muy bonito que estamos trabajando, que es un libro.
que lo estamos haciendo ocupando una herramienta muy particular. ¿Ustedes han escuchado sobre la inteligencia artificial? Sí. La inteligencia artificial es una herramienta ahora que está revolucionando nuestro mundo y que nos está permitiendo también comprender y rehacer muchas cosas de las que hacemos hoy en día. Y entre esas cosas que estamos aprendiendo a hacer de nuevo es el arte. Así que algunos artistas hemos sido invitados y convocados a trabajar arte desde la inteligencia artificial. Y ustedes dirán, ¿eso es posible? ¿Ustedes creen que es posible hacer arte con inteligencia artificial? Bien, oye, yo los veo como muy inteligentes a ustedes. Les felicito. ¿Pueden levantar las manos para saludarme? ¿Pueden levantar las manos? Oye, qué emocionante, qué lindo, genial, gracias por ponerme atención. Ya, ahora les voy a mostrar el archivo que estamos diseñando entre artistas. Lo bonito de esta experiencia es que somos artistas de distintos lugares. Somos artistas de Chile, de Argentina, de Brasil, de Bolivia, así que es un trabajo mancomunado que nos une, que nos permite hacer arte con esta herramienta de la inteligencia artificial. Mariela querida, ¿cómo podemos hacer para compartir el archivo? Es probable que Elder nos ayude más porque yo intenté y no pude, no encontré el archivo yo para Ya, querido compartirlo. Elder, Compartí ¿nos solo puedes una ayudar imagen. compartiendo el archivo? Bueno, Aquí está el mientras... documento. ¿Lo pueden ver? Ah, bien. Sí, ahí estamos, ahí lo estamos viendo. Qué hermoso. Genial. Ya, entonces, voy a ir bajando poco a poco para que puedan ver el diseño, ¿de acuerdo? Muy bien, ahí les estoy mostrando el libro un poquito. Lo que estamos viendo es la tapa del libro. Ahí tenemos la imagen que hemos trabajado de nuestra querida Francisca. ¿Qué les parece la Francisca? Es bonita, ¿no? Entonces, lo interesante de esta Francisca es que ha sido trabajado con una herramienta de inteligencia artificial. Nosotros hemos aplicado, incorporado las características de cómo queríamos a Francisca y esta es la imagen que la imagen que la inteligencia artificial nos ha permitido crear, Francisca, que a todo esto es una niña que vive en el territorio donde ustedes están viviendo. ¿Qué les parece? Es linda Francisca, tan linda como ustedes seguramente. A ver, vamos a seguir bajando. Am, ahí tenemos la portada del libro de la pequeña Francisca. Abiyala, ¿ustedes saben qué significa Abiyala? Yo les cuento que Abiyala es el término, el nombre con el que se conocía a nuestro gran continente. Lo que ahora se conoce como América, antes se conocía como Abiyala. Es el nombre original. Y ese es el nombre del libro, La Pequeña Francisca. ¿Ustedes ven el icono, el símbolo que estoy mostrando acá? Oye, no puedo creer que ustedes son capísimos, ya conocen el nombre. Felicidades, qué buena profesora que tienen. Seguimos bajando. Esta es
otra interpretación de Francisca. Ahí está Francisca meditando. Y aquí tenemos ya parte del texto del libro de Francisca. Es una niña de trenzas largas, negras, como una noche. Vive en un pueblo serrano llamado San Marcos Sierras. ¿Ustedes conocen ese pueblo? ¡Buena! Francisca vive ahí. Entonces, Francisca tiene muchas aventuras. Se encuentra con su abuelita. Ay, qué hermoso. Ahí está Francisca con su abuelita. Nuestras abuelitas se parecen a ella, ¿no es cierto? No, las abuelas de ahora. Las abuelas de ahora. Y ahí está nuevamente la chacana presente, como un símbolo de nuestros pueblos originarios. Ahí Francisca está compartiendo un sueño con su abuelita. Grabando el video. Aquí está, la ilustración nos muestra un sueño un sueño que tuvo Francisca. Francisca soñó con un mundo distinto. Ahí la abuelita está recurriendo a su magia para ayudar a Francisca. La abuelita recurre a hierbas medicinales, a flores y a su propia magia para ayudar a Francisca. Francisca tiene muchas aventuras y en el libro las cuenta. Muy pronto ustedes también van a poder tener el libro y conocer en profundidad las historias de Francisca. Permiso, Horacio. ¿Sí? Adelante. Bien, mientras Horacio nos muestra, les cuento. La pequeña Francisca en este libro está muy preocupada por lo que le estamos haciendo a la Madre Tierra. Ella escuchó que la Madre Tierra está en peligro, que la vida en la Madre Tierra está en peligro, y lo vive en sueños, y lo vive como pesadillas. Desde nuestra comunidad, desde nuestro territorio, tenemos medicinas para los sueños. Esa medicina es el chañar. Entonces la abuela empieza con distintas ceremonias y de distintas maneras a ayudar a Francisca y a otras personas para que sanen sus sueños. Los sueños son muy importantes porque de acuerdo a cómo soñamos cuando estamos dormidos, es el mundo que creamos. Los sueños nos permiten trabajar para lograr objetivos en nuestra vida. Vieron que a veces se dice, yo sueño tener, no sé, yo sueño cuando sea grande ser algo, lo que sea. Bueno, los sueños son así de importantes, porque lo que hoy soñamos, mañana puede ser nuestra realidad. Por eso tenemos que cuidar de nuestros sueños. En sueños, la pequeña Francisca va a recorrer a Villa Yala. Va a ir a cada territorio de los hermanos y hermanas que estamos escribiendo este libro en coautoría, y va a ir recibiendo los mensajes que cada pueblo tiene para cualquier niño o cualquier niña. No solamente son mensajes para Francisca, sino que también son mensajes para ustedes. De esa manera, Francisca va a imaginar a Villa Yala con amor, ¿sí? Tenemos la obligación de sanar para poder ser personas de bien. De eso se trata este libro. Se trata de los sueños de Francisca recorriendo a Villa Yala, visitando a estos artistas y todas las imágenes y todo esto que se va creando, que son diálogos, que es intercultural.
y que tiene que ver con un mensaje para las nuevas generaciones, un mensaje de cuidado de nuestra madre tierra, pero un mensaje también de conciencia y de amor. De eso se trata este libro de Abya Yala con amor. Imagine. Imagine o imagina es el nombre que le pusimos porque es la primera palabra que se debe colocar en las imágenes que pedimos. Miren esa imagen, ahí Horacio deja, por favor. En esta imagen, la pequeña Francisca está hablando con el espíritu del Pehuen. El Pehuen, vieron que recién Horacio nos mostraba una imagen, un cuadro gigante que él pintó, donde atrás había árboles medicinales. Bueno, esos árboles medicinales son el Pehuen. La pequeña Francisca va hacia el territorio mapuche y habla con el espíritu del Pehuen, donde el espíritu del Pehuen le cuenta cosas que vivió y le enseña a encender las luces en su corazón. El Pehuen es un árbol que llega a vivir 1800 años. Imagínense un árbol que vivió 1800 años, un árbol que hoy tiene 1800 años, vivió mucho tiempo y ya era anciano, si se quiere, cuando llegó el español a América, a Abya Yala. Entonces tiene mucho para contarle y mucho para transmitirle a la pequeña Francisca. Bueno, de eso se trata este libro, de que los espíritus del territorio se comuniquen con Francisca y le dejen estos mensajes de esperanza. El libro está dibujado por 9 personas, o sea, son 9 dibujantes, pero tiene un poquito más de capítulos, donde cada capítulo deja un mensaje muy, muy importante. Y el libro en general tiene un mensaje muy, muy bonito que espero pronto llegue a sus manos, pronto llegue a ustedes. No sé si lo van a trabajar este año, lo más probable es que se trabaje el año que viene, pero es un libro a través del cual siempre vamos a estar conectados todas las hermanas y hermanos que lo estamos haciendo. Las imágenes son bellísimas, las imágenes son muy, muy lindas. Es un libro de una calidad, de un tipo muy diferente a lo que venimos trabajando hasta ahora, como ven ustedes. Y como ven en las imágenes, la Madre Tierra una y otra vez le regala a la pequeña Francisca sus medicinas, sus flores, todos sus seres, todos los espíritus protectores del territorio en todas sus formas, animales y plantas. Pero todo el tiempo rodea a Francisca, de flores, de perfumes, le da mimos a la pequeña Francisca. Esos mimos de nuestra Madre Tierra, esos mimos de Abya Yala, ese amor de Abya Yala, queremos llevar a todos ustedes a través de este trabajo. Bueno, Horacio, te cedo la palabra. Gracias. Gracias, Mariela. Gracias por el complemento en el compartir. Aquí les mostramos. ¿Pueden ver esta imagen, chicos? Sí. Es Francisca en los Andes, rodeada de la Pachamama, de naturaleza viva. Entonces, Francisca tiene unos viajes hermosos para compartir con otros pueblos también. Aquí está una imagen del pueblo mapuche en una ceremonia, danzando al Gran Espíritu. Y aquí abajo podemos ver el símbolo del cultrún. El cultrún es un símbolo muy importante de la iconografía mapuche que resume la cosmovisión del pueblo mapuche. Representa a las 4 direcciones, a las 4 salidas del sol, representa las 4 estaciones también, representa a la dualidad de lo masculino y lo femenino, que es un conocimiento ancestral que es común en los pueblos originarios de nuestros territorios.
Y es hasta aquí, hasta donde hemos trabajado con el libro y seguiremos avanzando para que podamos ilustrar los viajes, las aventuras, los sueños de Francisca. Queridos chicos, queridas chicas, ha sido un gusto compartir con ustedes. Ha sido un honor. Ahora sí los puedo ver de nuevo. Bravo, ahora sí. Gracias, Horacio. ¿Tienen alguna pregunta, chicos? ¿Tienen alguna pregunta que quisieran hacernos? Aprovechando que todavía nos acompañan Lucian, Horacio, ¿quieren hacerle alguna pregunta a ellos en especial? A ver, acá pregunta. ¿Tiene fecha de lanzamiento el libro? ¿Se escuchó? ¿Se escuchó la pregunta? ¿Sí? Sí. Bueno, estamos en proceso, estamos terminándolo ahora en este momento y lo estamos presentando en distintos espacios y de distintas formas, pero muy pronto ya va a estar totalmente terminado. Es un proceso complejo, es un proceso que implica muchas cosas, pero estamos ahí en eso. No sé, Horacio, ¿cuándo calculas que puede llegar a estar? Carlos. Sí, muy pronto va a ser lanzado el libro y seguramente va a haber la posibilidad de poder compartir con ustedes nuevamente para mostrarles el libro terminado. Y es genial esta posibilidad de que ustedes puedan ser parte también de esta experiencia, esta manera nueva de comunicarnos, de mostrarnos, de poder compartir saberes ancestrales, esta nueva manera de hacer arte también y de compartir arte que estas nuevas herramientas de tecnología nos permiten. Así que nuevamente muchas gracias. Si alguien más tiene alguna pregunta, estamos escuchándolos, muy atentos. Nosotras más que pregunta queremos agradecerles. Ella es la señora Ale, la maestra del grado en este momento. Felices de poder compartir todo esto. La verdad que para nosotros es maravilloso porque ya lo venimos trabajando hace unos años, así que sumarnos a esto, agradecerles. Bueno, mi nombre es Liliana, yo soy Sí, parte del equipo de trabajo con Mariela. Soy una comechingona declarada. Así que Mariela ya me adoptó, me dice que ya soy tuliana incluso. Y bueno, este es un trabajo que venimos haciendo en la escuela, lo hemos incorporado a un proyecto institucional. Es hermoso el trabajo que están haciendo acá los chicos, felices con las imágenes, con todo lo que se está logrando. Realmente es muy emocionante poder llegar a los chicos desde este lugar. Así que muchísimas gracias. gracias a ustedes y felicidades también por esa posibilidad de mostrarles a los niños y a las niñas jóvenes, nuevos caminos de vida más libres, más conscientes, donde puedan comprender, unirse, vincularse con el sol, con la tierra, de maneras más armónicas y hermosas. Así que un afafán grande, muchas felicidades, muchas gracias a todos y todas. Kikishinkama, adiós hasta que nos volvamos a ver por mi parte. Gracias, hermanas. Gracias, chicos, chicas. Un gusto. Adiós. Bueno, Lili, Ale, muchas gracias. Muchas gracias como siempre. Bueno, gracias también especialmente hoy a Elder, a Lucian y a Horacio que nos acompañaron. Ellos son parte de un grupo mucho más grande y pronto espero que podamos compartirles el libro. Apenas lo tengamos se los vamos a hacer llegar.
Y también espero que podamos tener otras oportunidades de conversar con la escuela, con el Instituto Juvenilia, que siempre está, y los hermanos y hermanas de tantos pueblos, porque realmente los mensajes de cada pueblo son indispensables, son parte de ese mosaico de vida que necesitamos rearmar para poder volver al camino del buen vivir. Así que bueno, muchas gracias. No sé, Lucian, si quisieras dejarles unas palabras a los niños, a las maestras también. Gracias. Los invitamos acá a la Acércate escuela. más, acércate más. Los invitamos acá a la escuela a venir a contárnoslo. Bien, la invitación es aceptada. Muchísimas gracias, Mariela. Muchísimas gracias a ustedes, maestras, también por la labor que están realizando allá. Un gusto compartir. Muchísimas gracias. Ichuruja en Sarantas Caquiñani, Taca Ajayumpi. Ajayumpi Tanua, Ajayumpi Sarantas Caquiñani. Muchísimas gracias por todo. Sigamos avanzando con mucho ajayo. Gracias. Ay, chao, chao, chao. Gracias. Gracias. Chao a todos. Muchas gracias. Muchas gracias. Hermosa reunión. Gracias. Gracias.